Maintain apo iti update iti Philippine National Police nang nangruna kadig ito'y pamapatay. Dito'y bukod tayo nga lugar nakadado mo lang nga pamapatayin. Di mo lang nga agsardengen. Di da kabuteng ti PNP tayo, kasyay. Wala ito maki-update yan ito'y pamasamak apo nga pamaltog. Dita nga Pidig, Ilocos Norte. Kenda dumapay nga reports manipod kili Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Peace ka, man. Parang ayaw pumasok, Glenn. Siglit lang. Baka ito yung may mali. Wait lang, Idol Dennis. Saglit lang. Wait lang. Ilocos Norte ko nam dita awanti anan. Wait lang. Nadida ka mangig. Ano dito? Bluetooth tayong Diyos ko. Lord. Kaya the technical difficulties na tawagam. Okay, may atin. Idol Dance kami in. Natay, digiti agina, kalpasan, iti parang paltog-paltog, iti may isang security guard, iti sitio ng Pugel, Barangay San Antonio, Pidig, Ilocos Norte, idilay nga Malen Kalman. Nabigdig, digiti biktima da Maria Teresa Dansalan, nagtawin din mabulog at 5, balo, kasamitin si Agnagan Jasper Dansalan, nagtawin din mabulog at 7, may isang pharmacist, nagindig iti Barangay Nalasin sa Usuna Ilocos Norte. Iti investigasyon iti PNP iti agina iti nakalugan iti kurong-kurong inturong iti Agnagan Rick Garcia na agtagpulog at 2 nasang mandalo nagindig mutlayang iti Barangay Nalasin kadwaga iti 13 years old 25 years old na occupant dito'y nalakamat at nga kurong-kurong. Iti investigasyon iti PNP may palorot meron iti suspect na nakalugan iti motosiklo kahit napan na sinaed sininyasan na di driver iti kurong-kurong nga dito kahit agasardeng gulo na nagten iti panagbaba iti motosiklo sana pinagtubag-tugan dagiti agina saan niraman dagiti iti driver ti kurong-kurong kasama iti duwang ubing nakadwada nga nakalugan iti dayta nga lugar. Gabuto na ito'y dagdagos iti panakibadaan iti PNP kahit napili ito yung suspect nagnagan ti Rodel Donato na agtuwid di 30 kahit 7 agad di living partner nagindig iti barangay poblasyon iti Lapas Abra Idol Bernarda. Naman madagiti biktima kahit nagsagaba iti dumapasit iti bagida marasam iti dagos nga inda ipupusay idinto sa iti nakalugan pa itinatakamat ng motosiklo kit sangan gabot silang target dito yung suspect iti agina ang nakalugan iti motosiklo iti panagaturong iti soko iti crunching 5 nga basyo ti caliber 45 may isang slag ti caliber 45 iti na-recover iti mismo nakasamakan iti krimen agraman ti may isang caliber 45 pistol nga loaded iti may isang bala Idol Bernarda. Naman iti informasyon manipod kaya iti kakawagyan, karuba, iti biktima may pagorob. Kada ito suspect, ket kalipid na. Ito yung anak, ito yung bakit yung saan bakanong kayat Idol Bernarda. Iti agdama. Anat nagan na, dito yung security guard ni naganam digiti biktima, dito yung suspect saan? At nagan na. Ay, nakanagtatayin. Ay, naganam? Rodel Donato. Ay, Donato. Ay, so, ti amok no, deta Ronel Donato, isang driver, ni Rick Garcia, driver. Anti driver dati kurong-kurong ni Rick Garcia. Iso. At 50 kat lang ang may agad Bernarda. Okay. Yan itinaman tayo na informasyon may pagorok mas lang handa kaya dati suspect, iti pamilya, dati abalasan dati biktima siguro kahit takaradyan na pa ganit kung kahit takang agwala-wala iti lugar da yan handa ka lang ni report iti korpo ti pulisya kabilis takit nalakpedan kuma dati na aramid agreement iti nakamas na lugar ay din panalo. Kahit nagwalwala mo gayam apay awan nag-responding nga PNP.
Well, baling kang magganyadas na idikano ay doon lang yung ekspektaren kasi iti aron midden na talagang pinatay. Iti aginatiman na dato'y ket sa may pangarok na dato'y balasang si Bakit ket kalitin na dato'y security guard. So tekunamon ada iti handa kano kaya iti sumakasjay iti atapon da na motibo iti dati makrimeng yung aumpay iti final report iti PNP nini talaga iti motibo iti dati makrimeng te para Buwan ngam nagalas nga apa isudat pinatay na no kas pagarigan adaselos na no kas pagarigan di haang nga isot ika apa na di jay kalalaki ang kayat ni babae apa feedback na kaya Bigyan mo, informasyon na kita sanda ka na kaya sa mamin, Adol Bernard. Kasi siguro, kita nagbasol da dyan, no, di da kakayat, no, kas pagarigan, kita, anda nga kayat, ada kanya-kanya nga kayat, kas jay. Kita mo nga basol ni, anak kamat basol, ligiti nagina nga, di da kayat ni Reta Ronel Donato, no, kas pagarigan. Dapat ana-ana na kita, di jay kwa, di jay, ag-live-in tata at nagsina da nga di da kayat mismo nga di balasang ni Maria Teresa hana kayat ni Deto Ronel Donato yung nga ron sumamo na itong matiraksyon dato yung suspect yung medical manggat hana kayat iti agsarita ay doon na pagkaransoy suna na naipisok iti pagbalugan iti dikalpasan iti panakaraksa na kausyatan na ada iti na itawag dagdagos kadig iti kami iti pulisya ang department nga si grupo si patrol agad ijayas iti area nga manariman iti surveillance na Idol Bernard ket ito'y na dinakid at akan napisend nga naka-motorsiklo nga tampal so ket na itong point na i-prove na iso na iti atin arami iti krimen ta iti arami iti na krimen ket awan ti abjong iti ropa na tumalatin na mismo digitay kadwa dito yung biktima na nakalugan iti kurong-kurong Idol Bernard. So itagdama kesa kanan dito yung kaso nga Google Mart may pila kontra iti suspect. So ang padamanin Idol Bernard pinmusay iti PD kalpasan iti San Nicolas isungot ko namon nakakadon iti criminal pasama iti bukod kaya probinsya panggit ka lang iti pamapatay na pakabuakan dagiti taga Ilocos Norte. Damag pelang manipod si PNP, Idol Dennis Elitio, Tatak, Aramen.